Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Makiramdam kayu ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios, pangilagan ing makarapat, nanu mang bage a makatakit, ban king kekatamung kasuyuan, ala lang asabi nanu pa man. Makiramdam kayu ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti murin. Mayap a gatpanapun pu. Mayap a gatpanapun pu, Among. At e ra pu apigil ing aldo-aldo miraragdag la, darakal la ring mag-positive king COVID-19. Yan. Sukat ta pang lalung dagdagan ing pamanalangin tamu, at ngana pin kapit lang king Apung Ginu. Nya ba tang maging karapat-dapat ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu at pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang Dios a mamarusa at babie lunas, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang sukat dang paniwalan a ika pin ya, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang sukat ming agad tangalan at lawan king oras ning tuksu at pamikasala, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, saupan mu keng tupad king kekang kaburian, ban munlad ya ing iglesia mu, at lalung maging tapat king pamanyuyu keka. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ding Bilang. Meko la king bunduk ning Hor ding Israelita, tintunan de ing dalan papunta king dagat da ring timbu, bang alisian de ing Edom. Dapot mainip la ring Israelita king pamaglakbe ra. Anya migsalita lang laban king Dios at kang Moises. Leko mu kami wari Ehipto, bang pamaten mu keti king disyertu, a nung nu alang pamangan at danum. Sinawa na kami kaniting alang kwentang pamangan. Anya peparala yang kamandagan a ubingan ing Ginu, at penuktuk da la ring Israelita. Dakal la mu rin ding mete karela. Anya lepitan de ding Israelita i Moises at ngara, "Moises, mikasala kami king Ginu at keka. Inyang migsalita kaming laban king Ginu at keka. Aduan mu king Ginu ing ilako na la sana reting kamandagan a ubingan." Anya menalangin ya i Moises para karing tau, at nganang mekibat ning Ginu, "Gawa kang ubingan a tansu, kaybat ibili me king metung a yasta, bang e ya mate potang akit ne ning ninuman a metuktuk a ubingan." Anya ginawa yang tansung ubingan i Moises, at binili ne king metung a yasta, at e ya mete ing ninuman a metuktuk a ubingan a kamandagan a linawe kaniting tansung ubingan. Amanu na ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu mirasa keka ing aklis mi. O Ginu, mirasa keka ing aklis mi. Pakiramdaman mu sana, O Ginu, ing panalangin ku. Mirasa king arap mu ing saup a daaduan ku. E mu ku sa lalakwan neng atyu ku king kaguluan. Singsing ku keka sanang pakiramdaman, at potang keka mamaus ku, agad mu ku sanang pakibatan. O Ginu, mirasa keka ing aklis mi. Pitakutan de ring bansa ing lagyu ning Ginu, at ding sablang ari king yatu. Pitakutan de ing upaya na. Potang italakad neng pasibayu ing Ginu ing Sion, ipakit na ing degulan na, singsing da ring misasakitan keyang pakiramdaman, at karelang panalangin keyang pasiknangan. O Ginu, mirasa keka ing aklis mi. Isulat yu para karing daratang a lahi ing depat ning Ginu, bang pati ding e pa mibait, munye lang kapurian king Ginu. Karing ketang santuaryu na banua, ing Ginu tinando ya, ibat banua ing yatu linawe ne, ing singsing da ring makasukul dimdam na, at ding miyatulan mate, gewa na lang malaya. O Ginu, mirasa keka ing aklis mi. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginu Jesus. Aku ing sulu ning yatu, ing tutuki kanaku, e ya lumakad king dalumdum, nune mikasulu yang babie-bie. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginu Jesus. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, sinabi nang Jesus karing Pariseo, "Aku, mako ku, panintunan yu ku, dapot mate kayu king kekayung kasalanan. E kayu makapunta ketang nung nu ku munta." Ngara ring Judio, "Magpakamate ya kaya?" kumbaga, gugulung, o makanyan. Pero kalipatan na pu ring Israelita keng mga pamamasa. Pero sana ing talapakyapusan. Ilang siguru, ikua la lang ila mu king Egypt, kapamilatan nang Moises at papunta na king pangakung agwat ning Dios karela. Inyang king kalipunan ning pamaglakbe da, sinaing-sing la at bibinung king Dios. Uling mitikan na la king lambat ning pamaglakbe da. Uling sinawa na la king aldo-aldo. Ulang da siguru pamangalanan. Nanu mu kanang tabi, maliban na kaya sula-sula ku, ampo itang manang king disyerto, ampong lipat ka, nanu. Kumbaga, sapat mu ing manang da. Ampo nang makanyan, siyempre. Nanu, pinagyang lechon, nung aldo-aldo, lechon sumawa. Aku pu, balu yu, kakanan ku man ing ganun. Pero ngayon, e kayu makasabi king mga, ano, king hotdog. King hotdog, e, makasabi king hotdog. Bakit? O, nang senarista kami, pino, para kay hotdog. Nasuldat, hotdog. Nya, potang akit ke pa, balamu mangapasukan na ku keng hotdog. Keta pung misan, ing metung asawa na ning kaluguran. E ya kanu mamangan sardinas, ba? Atsu ya keng metung a baryu keng Bicol ini, ngaku. Kasi ala na, e kanu mamangan sardinas. Yang kami, mamangan sardinas. Paano, paano na? Bata pa lang kami, puro na lang kami sardinas sa bahay. Sinawa ne pu kanu keng sardinas. Nyang ini na, e na pa pangan ing sardinas. Uling pinurgaran ne man keng sardinas. Na. O reni dening Israelita, makanyan mu naman rugu ing bili ra. Nya makanyan lang binulung kang Moises at sinaising king Apung Ginu. Pero itsurang, naketula kanu ning Dios ing saingsing da. E naketula ning Dios ing nanumang yapse ra. Kumbaga, nung ing Dios mapamakalulu ya, mapanupaya ya, balamu keni sinapak ya, mepikun ya. Anya pepadala no kanu retang ubingan at dakal lang mengatuktuk. Dakal la ring mengakinis ubingan. At itamu pu, ne, agyang pandemic ngeni, sana e tala pakiapusan deni. Itamu naman, manakit tamung sangkan para pasalamat pa king Dios. At e tamu sumbat kaying mangapalyari. Ampong e manikal makananumang kasakit ing ngeni. Pasalamat ta pa rin, milalabas tamu. Nung namu man miyapag king lamesa tamu, salamat ating pamangan. Nung nanu man datang, salamat. Ngana pin ing king panaun ning pandemya, ing pekamaragul diling regalung tanggapan ta king Dios, ya pin ing mabie ta pa. The rest, bonus na la rin. Ing maulaga, atyu pa ing regalu na ning bie. Anya, makananu man pu kasakit ngeni, at siguru pin na, asabi tayung amanung makapanikal, nya reng aliwa, mag-asta na lang alang COVID-19, nya dakal a mangayawa, sinawa no keng panga-face mask, physical distancing. Gagawan da itang naturalesang, itang dating gagawan. Well, itamu pu, sukat mibata ta pa rin at mabiasang magpapasalamat king mipnung kababan, yapse ta pa rin king Apung Ginu. Dakal pung salamat, milalabas ke pa rin. Dakal a salamat, mabie pa rin kekaming pamangailangan mi. Bang manatili kaming mabie keti king yatu. Nya kekatamu ngan pu, busal na niti, sabi ku, pinanding kekayu, kapit lang. King Dios, misadsad tamu at mikabus. Amen. pu yatad tala king Apung Ginu, sabla tamung kayadwanan, nga tamung makibat, Ginu, mirasa keka ing aklis mi. Ulitan taya. Ginu, mirasa keka ing aklis mi. Ing krus ning Kristo, ya ing pinili ning Dios, anting kasangkapan, bang akamtan ing tagumpe, babo ning kasalanan. Tanggapan de ngan sana ring sablang tau, karing karelang pibale-bale, at karing karelang pamibiebie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mirasa keka ing aklis mi. I Kristo ngana, kayabe ke ing metubud kanaku. Patnubayan no sana ning Dios ding sablang pamuntuk, bang apatatagan da ing katuliran panlipunan at kapayapan, king sala nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mirasa keka ing aklis mi. Dakal la ring e bisang salpantaya kang Kristo, anting Dios ampong taung tutu. Balikdan de sana balang e mate king karelang kasalanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mirasa keka ing aklis mi. Ing beluan kang Kristo, ya ing suma na ning tune relihiyon. Tune taya sanang abalu ing Dios, at ing keyang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mirasa keka ing aklis mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, tuturu mu kekami ing atiu ka king Ibpa, king atiu kami keka, at ika atiu ka kekami. Akilala ra ka sana at aluguran, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ikanta taya pu ing dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ginung mapamakalulu, daram ya iting ain ing pamakikasundu, ban keta patawaran mu la ring kekaming kasalanan, at antabayanan ding balisa ming pusu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing pamailasan ning kekang Anak, minyesikanan para ipasiag ning meto yatu ing pamangabus karing sabla. Arapan ing kekang kamalan, kulang la ring amanung yapse ring kekeng dila para king lugud mung mayupaya, at meyakit kapamilatan ning krus. King krus mibulalag ing kapatawaran karing tau. King krus migtagumpe ing Kristong pinaku ra. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami manyad lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king imahen Talapangabus at mibug king balang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yan pang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Panalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, deting banal a misteryu a pakirakayan mi kaniting Eukaristia, gawan da ke sanang karapat-dapat magkamit king kalam ning banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan at maniwala king i Kristo, kapante ne ning lubus mayupayang Ibpa. Salamat king Dios. salamat at bengi ning Dios kekayu ngan pu. Thank you. Mimingat ta ngan pu palagi. Ing parokya nang Santa Monica, keti king balen Mexico, metung yang komunidad a mapanalangin, mituturuanan, at misaup-saupan para king kaganapan ning bie. Kaniting panaun ning Kuaresma, sasabian ning Ginu kekatamu, ing makiabe tamu king keyang lasa at kamatayan. Makapalub kaniting panaun ing panagkat king lalung pamanalangin, pamag-ayunu, ampong pamamie limus. Antimurin, ngening tatanggapan taya ing kalam ning ika-500 a banuang kasalpantayanan kang Kristo mabilug a Pilipinas. Mirake tamu ngan sa kaniting misyun ning pamagdake, ban mikabie bie. Uli niti, agkatan da kayu ngan pung makiabe king programa ning parokya, Bie Ku, Bie Mu, a mibalangkas para karing kapatad tamung lubus mangailangan kasaupan. Iti, metung yang paralan, ban kanita makapakisanmetung tamu king aus ning panaun, ing pasiknangan ing pamibukluran at kasalpantayanan tamu, libutad ning takut ampong kasakitan a darala ning pandemya. Makananu pu ing gawan? Mumuna, malyari kayu pung mirikil metung alkansya, boti, lata, anung nukarin yu la ibaldug ding kekayung adaun para kaniting panaun ning Kuaresma. Kadua, mag-secure kayu pung sticker a mipamie balang misa king pasbul mayul o kaya naman ibat karing assigned representatives ding balang CPCs. Katlu, isulat ing lagyu king parti a nung nu makalage ing amanung donor. Kapat, ilage ing alkansya king altar ning pibale-bale at abayanan panalangin a kapagnasan, potang babaldug ing daun. Iting kekayung pamakirake, metung yang dalan ban mikakaganapan ing paninasa ning parokya karing miyayaliwang programa ban misulung ing bie. Malyari yu la pung ibie ding kekayung alkansya, magumpisa king panaun ning pamanubling mie o Easter season, king kekatamung parokya, kilub ning offertory procession king misa. Anting Kristianos, mayayaus tamung mipagkalaman midake. Iti ing misyun tamu a makaparikil king pamamie bie karing aliwa. A nung nu ing Ginu ya mismu ing mitutubud. Mananu na sanang king kapamilatan ning pamaylasa ampong kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo, idala na kata sa king pangakabus tamu kaniting daralanan tamung pandemya. Santa Monica, ipanalangin mu kami.